Oi, oi, mzee wetu Raila Amolo Odinga tunakumisi kwa kazi uliofanya kwa Kenya mzee wetu. Nilipata habari asubuhi eti umetuacha mzee wetu Amolo Odinga. Nilisema hizo ni pang'ang'a sawa Kenya za kila siku. Oi, oi, mzee wetu. Oi, oi, Amolo Odinga wetu umetuacha kwa ukweli. Hadi niliposikia na wanafunzi wa Kibira wakilia oi, oi, mzee wetu Raila Amolo Odinga hayuko duniani, tutamisi kwa uchungu. Mzee wetu alikuwa kiongozi bora wa Wakenya wa nchi yetu. Oi, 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 mzee wetu nchi yetu imebaki na ubweke. Oi, oi, ulikuwa ukitoka Wakenya wote tunakumisi. Na sasa tumeona umeufunga mlango wako mzee wetu. Oi, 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 Wakenya tunalia oi, oi, mzee wetu tunakubali unalala kwa amani. Na uende nazo heshima zako mzee wetu tunakupenda. Oi, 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 bye bye mzee wetu Raila Amolo Odinga.